Charlene. Ayo diri ka. Charlene. Charlene. Ansa na Charlene? Charlene. Hoy. Isuga uy. Daw? Isug daw ba? Bata daw isug daw bi. Ha, Charlene. Isug daw uy. Ala ka isuga uy, ka isug. Isug daw uy. Bawa daw, baho. Okay, baho daw, baho. Baho daw. Okay. Ala ka baho. Ala ka baho. Okay, kato lang ulo. Suga ay. Di lang tulog kayo mga katuta sa kuwan ba? Okay. Di lang tatulog. Wala sa kadungog ako suga. Uli daw ka, ingon ni Lula. Uy, Charlene. Di lang tulog. Eh. Charlene. Duaw ta dito. Charlene. Nilulo. Charlene. Ah, Charlene. Nay na. Charlene. Shh. Shh. Weh.